Hola, buenas tardes. Bienvenido al canal de YouTube Ramón Repara, un día más. Hoy vamos a hacer un vídeo que os puede ser muy útil, sobre todo a los jóvenes que os habéis ido a vivir a un piso, la primera vez en la vida, y tenéis que lavar la ropa. ¿Y qué pasa? Que tenéis una lavadora que no funciona bien. Es una lavadora que no traga el agua y se para. ¿Qué pasa? Pues casi seguro que es el filtro. El filtro, si veis, está esta cajita toda tapadita, disimulada, está ahí. Y lo que hace es recoger la mierda que sale de dentro de la lavadora, ¿vale? Entonces lo que hay que hacer es limpiarlo. Para limpiarlo, primero de todo, vamos a tener que abrir la cajita del filtro. Con mucho cuidado, porque dentro de la lavadora siempre hay agua, ¿vale? Entonces siempre tenéis que tener un cubito, algo preparado para que coja el agua que va a salir, ¿vale? En este caso, para poder abrir la trampilla, hemos de usar el destornillador, ¿vale? Vamos a bajar un poquito. Aquí sí que hay que arrodillarse, dar el pecho un poquito. Vamos a ver. Y ahora aquí, haciendo palanca, ya la tenemos abierta. Como veis, aquí hay una rosca que se tiene que abrir. Se tiene que abrir. Esto puede cambiar un poquito, puede haber un tornillito, pero en general es esto, ¿vale? Esto va a presión. Aquí ya sale mogollón de agua. Así que tenemos que ir con cuidado. Madre mía, la cantidad de agua que había aquí. Vamos, aquí. A este filtro hacía unos días que no se limpiaba. ¿Lo veis, no? ¿Vale? Uf, de verdad que el olor no sale en el vídeo, pero huele, ¿eh? Vaya si huele. Mira, aquí hay un botón y todo. Fijaos las cosas que recoge el filtro, ¿vale? Este botón es de una camisa que igual ahora la podremos arreglar. Vamos a limpiar el filtro. Bien limpito, aquí, venga, al agua. Venga. Nada de manía, todo bien limpio. Que no quede porquería, ¿vale? Vale, ya está limpito. Venga, sin manía. Venga, rápido, rapidito y luego pasaremos el mocho. Venga, ahora ponemos aquí otra vez esto y a tope. Bien apretado. Ya está. Ahora volvemos a tapar. Muy bien, y ya veréis que cuando volváis a poner la lavadora va a ir como una seda. Se lo va a tragar todo, ¿eh? Y no tengáis miedo. Todas las cosas que van a salir en el piso las vais a poder arreglar. Siempre con ayuda de Ramón Repara. No os olvidéis. Venga, un saludo. Si os ha gustado, le dais aquí un like. Y aquí me dais el suscribir, ¿vale? Venga, un besico. Hasta luego.